Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпир сирӗнпе яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Хӑшне-пӗрне тӗплӗрех те сӳтсе явӑпӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрне тишкерӗвӗ. Тунтикун Патшалӑх Канашӗн виҫҫӗмӗш сессийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ тӗп ыйту – республикӑн ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджетне йышӑнасси. Чӑваш Енӗн пулас хыснине иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Ларура пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева та пулчӗ, депутатсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Сессин пӗрремӗш тапхӑрӗнче бюджета пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн депутатсем хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме сӗннӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн бюджетпа финанс тата налук енӗпе ӗҫлекен комитет председателӗ Альбина Егорова каланӑ тӑрӑх, пур сӗнӳсене те пӑхса тухнӑ. Бюджет проектне улшӑнусем кӗртмен. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина документа тивӗҫлӗ хак пачӗ. 2017 ҫулта республика хыснин калӑпӑшӗ 35 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӑл 75 миллион тенкӗ профицитпа йӗркеленнӗ. Анчах хӑш-пӗр фракцисем финанс докуменчӗн проекчӗпе килӗшмерӗҫ. Образовани, здравоохранени, социальный ыйтусене тата нумайтарах укҫа кирлӗ тесе шутлатпӑр. Больницӑсене хупмалла мар районсенче, шкулсене хупламалла мар тесе шутлатпӑр. Унта ялта пурӑнакан ҫынсем хӑвӑн ялта шкула ҫӳреме пултарччӑр тесе шутлатпӑр. Хыснара социаллӑ тытӑма аталанма та сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче муниципалитетсене аталанма пысӑк тимлӗх уйӑрассине каланӑччӗ. Ҫитес ҫулсенче Канаш хулине ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. 2016-2018 ҫулсенче монохулана аталанма 979 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Сессире депутатсем 2017, 2018, 2019 ҫулсенчи бюджета йышӑнчӗҫ. КПРФпа «Справедливая Россия» фракцисем финанс документне хирӗҫ сасӑларӗҫ. ЛДПРпа «Единая Россия» унпа килӗшрӗҫ. Малалла та эпир шкулсене, садиксене, фельдшерско-акушерский пунктсем, районсенчи клубсене, модульный клубсене малалла та строить-тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен нумай пулмасть пирӗн Раҫҫей Президенчӗ посланинче каларӗ, самое главное вӑл ҫынна упраса хӑварасси. Ҫавӑнпа та Раҫҫей шайӗнче те, Чӑваш Республики шайӗнче те ытларах укҫисем каяҫҫӗ социальнӑй сферӑна. Депутатсем 2016 ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унӑн тупӑшӗ тата 280 миллион тенкӗ ӳснӗ. Хушма укҫа-тенкӗ сывлӑх сыхлав, культура, информаци технологине аталанма кайӗ. Чӑваш Ен наци телевиденине спутник ҫине тухма 26 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нумай-нумай тӗл пулусенче, ялсенче, уйрӑмах карчӑксем, ҫамрӑксем лартса пӗтернӗ спутниксем те каналта чӑваш телевидени, чӑваш телевидени те, наци телевидени те ҫуккӑ ыйтаҫҫӗ. Хӑҫан пулать, хӑҫан пулать теҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ хашантарсах калатӑп, ҫуркунне пулать, ҫуркунне. Ҫавӑнпа та пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн ман шутпа ку питӗ пысӑк телей. Пирӗн телерадиокомпанишӗн тепӗр ырӑ та савӑнӑҫлӑ хыпар. Раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Тӑван радио черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Шӑп виҫӗ ҫул каялла 100 тата 3 FM хумсем ҫинче тӑван чӗлхепе калаҫакан радио ӗҫлесе кайрӗ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫитес эрнекун ҫак пулӑма халалланӑ пысӑк уяв иртет. Икӗ чӗлхепе янӑракан радиона республикӑра пурӑнакансем хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑсемсӗр пуҫне информаци, аналитика, социаллӑ кӑларӑмсем куллен эфира тухаҫҫӗ. Радио виҫӗ ҫул тултарнине халалланӑ уявра пирӗн ӗҫтешсем куракана мӗнпе тӗлӗнтерес шухӑшлине пӗлме Ҫилярман ушкӑн студине кайрӑмӑр. Эсир асаплӑха ӗненетӗр-и? Сирӗн пӗтӗмӗшле юмах тӗнчине Путас килет-и? Эппин сире пурне те трактор тӑвакансен культура керменӗнче асамлӑ каҫра кӗтетпӗр. Ҫитӗр, килӗр, курӑр, пӗтӗмӗшле асамлӑх тӗнчине путӑр. Мӗн кӗтет-ха пире ҫак илемлӗ уяв каҫӗнче? Чи малтанах эсир артистсем сцена ҫинче вӗҫнине, ҫухалнине, лапчӑннине, тӳрленнине курма пултаратӑр. Ҫав вӑхӑтрах юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗтӗмӗшле путма пултаратӑр, мӗншӗн тесессӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчи вӑл та хӑйне евӗр асамлӑх, ҫапла мар-и-ха туссе? Ҫак кун куракансене Алексей Московский, Алексей Шадриков, Андрей Думилин, Катя Петрова, Светлана Печникова, Владимир Яндуш тата ытти юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ май сцена ҫинче Хӗл Мучипе Юрпике те пулӗҫ. Куракансем вара тӗлӗнтермӗш юмахра чун киленӗҫ тупнисӗр пуҫне кучченеҫлӗ те пулӗҫ. Уява килекенсенчен кашниех сумлӑ парне те выляса илме пултарӗ. Ҫак асамлӑ юмах раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Билетсене хула кассисенче тата К-концерт пӑнчӑ.ру сайтра туянма пулать. Радиопа телевидени кӑна мар, халӗ аэропорт та чӑвашла калаҫать. Шупашкарӑн сывлӑш укӑлчи пассажирсене пӗтӗм информацие виҫӗ чӗлхепе пӗлтерет: вырӑсла, чӑвашла тата акӑлчанла. Хальлӗхе ҫакӑ эксперимент шайӗнче, теҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Кун пек тӗслӗх Раҫҫейри ытти регионсенче те пур. Ҫынсене ку питӗ килӗшет. Вӗсен шучӗпе ҫӗнӗлӗх кӗртни республикӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртать, тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне те ӳстерет. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак кунсенче комисси пайташӗсем пӗрремӗш канашлӑва пухӑнчӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пиллӗкмӗш йышӗ 2011 ҫулта йӗркеленнӗ. Хыҫра вуншар суйлав кампанийӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑпа чысларӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн членӗсем председателе палӑртрӗҫ. Унӑн кандидатурине Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗ сӗннӗ. Чылайӑшӗ Александр Цветковшӑн сасӑланӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Петр Куприн, секретарӗ Сергей Тарасов. Комисси умӗнче калӑпӑшлӑ ӗҫ. 2018 ҫулта Раҫҫей Президентне суйламалла. Халӗ вӗсем шӑпах ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ мероприятие хатӗрленеҫҫӗ. 2017 ҫул Раҫҫейри экологи ҫулталӑкӗ. Ҫитес ҫул мӗнле ӗҫсем тума палӑртнӑ-ха? Кун пирки Мускавра иртнӗ халӑхсен хушшинчи информаци агентствинче калаҫрӗҫ. Телемарафона республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Шӗкӗр хулара ман ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. 2017 ҫулта Раҫҫейре экологипе ҫыхӑннӑ ултҫӗре яхӑн мероприяти иртӗ. Сӑмахран, ҫӳп-ҫапа сортласа тирпейлессине анлӑ сармалла. Предприятисене ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшакан ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма сӗнӗҫ. Телемарафона пухӑннисем экологи телекуравне тумаллине каларӗҫ. Халӑхсен хушшинчи Чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн правлени председателӗ, биологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Николай Дроздов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак телевидени ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене тӳрремӗн кӑтартма май парӗ. Ҫут ҫанталӑка тӗрӗс-тӗкел упраса, сыхласа, хӑварса парса хӑвармалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасен малалла экономикӑпа ӗҫлемелле, хӑйсен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклемелле. Ҫак япаласем ҫут ҫанталӑкпа, ҫынпа, ҫынпа ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ ыйтусеме пирӗн патшалӑх политикинче яланах приоритет пулнӑ. Ҫак приоритета тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫа кӗртсе пымашкӑн эпир укҫа-тенкӗ те уйӑрнӑ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва ватти те вӗтти те хутшӑнать. Ӑна валли пысӑк укҫа та кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ, палӑртрӗҫ телемарафона пухӑннисем. Экологи ҫулталӑкӗ тата хамӑр республикӑра амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗ пуҫланнине Чӑваш Енре ҫитес ытлари кун, раштавӑн 13-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Иртсе пыракан кино тата ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне пӗтӗмлетме, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫулталӑксем пуҫланнине пӗлтерме пурне те Шупашкарти пӑр керменӗ йыхравлать. Юристсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ҫитес тунтикун вара Раҫҫейре Конституци кунӗ. Ӑна халалланӑ ӗҫ-пуҫ чылай ҫӗртре пулса иртрӗ те ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе 1993 ҫулхи раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин хальхи Конституцине 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ йышӑннӑ. Конституципе килӗшӳллӗн граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсене пурнӑҫланине тӗрлӗ сферӑра ӗҫлекен юристсем тимлеҫҫӗ. Саккун чӑнлӑхпа тӗрӗслӗх хуралӗнче тӑракансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уявпа саламларӗ, тав турӗ, хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Хӗрлӗ Чутайра вара уяв умӗн 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксене паспорт парса чысларӗҫ. Кун пирки районта тухса тӑракан «Пирӗн пурнӑҫ» хаҫат хыпарлать. Пӗрремӗш хут Раҫҫей гражданинӗн тӗп документне илнӗ ятпа яшсемпе хӗрсене ашшӗ-амӑшӗ, ҫывӑх ҫыннисем саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршывшӑн, тӑван халӑхшӑн тивӗҫлӗ ӗҫсем тума сунчӗҫ. Республикӑра пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине, культурине, пултарулӑхне упрама, аталантарма пулӑшас тӗллевпе шӑп виҫӗ уйӑх каялла Чӑваш Енре халӑхсен ассамблейине йӗркелерӗҫ. Паян эпир унӑн ертӳҫипе Лев Кураков академикпе курса калаҫрӑмӑр. Пантелеймонович, виҫӗ уйӑхра тунӑ ӗҫсем пирки ман хамӑн та, пирӗн куракансен те паллах пӗлес килет. Чӑваш Республикинче 128 халӑх пурӑнать. Пӗчӗк республикӑра 32 халӑхсен хӑйсен пӗрлешне туса хунӑ. Ассамблея туса хуни вӑл пирӗн республикӑра чи пысӑк обществӑллӑ. мероприяти пулса тӑчӗ те калас пулать. Халӑхсем, представитель, халӑхсен представителӗсем ҫак съезда лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Лайӑх шухӑшпа пурте мӗнле каламалла, тарават вӑл енчен. Ҫавӑнпа та эпир патӑмӑр съезд хыҫҫӑн документсене ҫирӗплетсе хӑвармашкӑн Минюста патӑмӑр. Унта пирӗн документсем пӑхса тухрӗҫ, нумай пулмасть пӗлтерчӗҫ. Ҫак кунсенче пирӗн устава ҫирӗплетсе хӑвараҫҫӗ. Устава ҫирӗплетсе хӑварсассӑн вара пирӗн мӗнле каламалла чӑн-чӑн правасем пулаҫҫӗ. Леонид Ильич, устав пулсан ӗнтӗ официаллӑ регистраци. Официаллӑ, официаллӑ. Анчах та ӑна кӗтмесӗрех вӗт ассамблея вӑл ӗҫлемесӗр лармасть, тунӑ ӗҫӗсем курӑмлӑ. Тӗрӗсех ыйтатӑр та, калатӑр та, Александр Николаевич сире каласшӑн ҫавна, вӑл хӑш-пӗр чухне хут ҫинче те сирпӗтсе хӑваратпӑр эпир, ҫырса хӑваратпӑр, пичетне лартатпӑр, но анчах ӗҫсе тумастпӑр. Унта ӗҫ тумасть вӑл. Кирли вӑл пуҫра пултӑр, чӗрере пултӑр. Ҫавӑнпа та эпир ассамблея уставне ҫирӗплетсенех чылай ӗҫсем турӑмӑр тесе каласшӑн. Мускавра ирттертӗмӗр, питӗ пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр, форум ирттертӗмӗр. Россия халӑхсен форумӗ вӗсен кӑна та мар, тата Еврази халӑхсен форумне ирттертӗмӗр. Вӑл пулчӗ ноябрь уйӑхӗнче. Тӗлӗнмелле пысӑк форум. Халӑхсем нумай представительсем халӑх нумай халӑх представителӗсем тӗрлӗ регионсенчен пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак ассамблейӑна йӗркеленӗ чухне хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ, пирӗн культура патшалӑхӗн культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблейӑн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл, эсир калашле, юрӑпа ташӑ ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах, ӗҫӗсем те калӑпларах пулмалла. Ҫапла тӗрӗс калатӑр. Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр, экономика ыйтусене ҫӗклетпӗр, наука ыйтусене ҫӗклетпӗр. Ачасенче тӗлӗнмелле пысӑк форум. Халӑхсем нумай представительсем халӑх нумай халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак ассамблейӑна йӗркеленӗ чухне тӗрлӗ регионсен хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ, пирӗн уставне ҫирӗплетсе культура патшалӑхӗн культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблейӑн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл, эсир калашле, юрӑпа ташӑ ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах, ӗҫӗсем те калӑпларах пулмалла. Ҫапла тӗрӗс калатӑр. Эпир халь экономика ыйтусене ҫӗклетпӗр, наука ыйтусене ҫӗклетпӗр. Ачасенче тӗлӗнмелле пысӑк форум. Халӑхсем нумай представительсем халӑх нумай халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак ассамблейӑна йӗркеленӗ чухне хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ, пирӗн уставне ҫирӗплетсе культура патшалӑхӗн культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблейӑн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл, эсир калашле, юрӑпа ташӑ ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах, ӗҫӗсем те калӑпларах пулмалла. Ҫапла тӗрӗс калатӑр. Эпир халь тӗрлӗ регионсене экономика ыйтусене ҫӗклетпӗр, наука ыйтусене ҫӗклетпӗр. Ачасем тӗлӗнмелле пысӑк форум. Халӑхсем енче представительсем халӑх нумай халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак нумай ассамблейӑна йӗркеленӗ чухне социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ, пирӗн культура патшалӑхӗн культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблейӑн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл, эсир уставне ҫирӗплетсе калашле, юрӑпа ташӑ ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах, ӗҫӗсем те калӑпларах. Эпир халь тӗрлӗ регионсене экономика ыйтусене ҫӗклетпӗр, наука ыйтусене ҫӗклетпӗр. Ачасем ҫапла тӗрӗс калатӑр. Тӗлӗнмелле пысӑк форум. Халӑхсем енче представительсем халӑх нумай халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак нумай ассамблейӑна йӗркеленӗ чухне хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ, Пирӗн культура ӗҫлекен культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл эсир Усали сидит. Юлашки юрӑпа ташӑ ҫинчен. Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах, ӗҫӗсем те калӑпларах. Эпир халь тӗрлӗ регионсене экономика ыйтусем ҫӗклетпӗр, наука ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ачасем ҫапла тӗрӗс калатӑр. Тӗлӗнмелле пысӑк форум халӑхсем хинче. Представительсем, май халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Нумай ассамблея йӗркеленӗ чухне халӑх хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ. Пирӗн культура ӗҫлекен культура министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл эсир Усали сидит. Юлашки юрӑпа ташӑ ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть, ун тӗллевӗсем те чылай анлӑрах. Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Вӗсем те калӑпларах. Эпир халь экономика ыйтусем ҫӗклетпӗр, наука ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ачасем ҫапла тӗрӗс калатӑр. Пысӑк форум. Халӑхсем тӗлӗнмелле хинче. Представительсем, май халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Нумай халӑх хӑш-пӗрисем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ. Пирӗн культура ӗҫлекен культура министерствисемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея пур, халӑхсен Усали сидит. Тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Вӗсем те калӑпларах. Эпир халь экономика ыйтусем ҫӗклетпӗр, наука ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ачасем ҫапла тӗрӗс калатӑр. Вӗсем те чылай анлӑрах. Пысӑк форум. Халӑхсем тӗлӗнмелле хинче. Представительсем, май халӑх представителӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Нумай халӑх кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене калатчӗҫ. Пирӗн вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр. Мӗншӗн тесен ассамблея пур, халӑхсен Усали сидит. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Эпир халь май халӑх представителӗсем пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Эпир халь социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Май халӑх представителӗсем тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса. Эпир халь Усали сидит. Министерстви пур, халӑхсен Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Наци конгресӗ пур тесе вӗсемпе ӗҫлекен Май халӑх представителӗсем калатчӗҫ. Пирӗн кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене халӑх тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Нумай. Пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса. Эпир халь Усали сидит. Министерстви пур, халӑхсен Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Наци конгресӗ пур тесе вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш Май халӑх представителӗсем калатчӗҫ. Пирӗн кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене халӑх тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Эпир халь Министерстви пур, халӑхсен Социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш Май халӑх представителӗсем калатчӗҫ. Пирӗн кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене халӑх тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Эпир халь социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Май халӑх представителӗсем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене халӑх тытӑнса тӑмасть, ун тӗллев. Калатчӗҫ. Пирӗн наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. Эпир халь социаллӑ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Министерстви пур, халӑхсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Май халӑх представителӗсем кармаҫӑвар теме пулать, вӗсене халӑх калатчӗҫ. Пирӗн наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен ассамблея. пулмасть кун тӗллев. Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Пур халӑхсен Усали май халӑх представителӗсем кармаҫӑвар теме пулать вӗсене вӗсемпе ӗҫлекен халӑх калатчӗҫ пирӗн наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен Эпир халь пур халӑхсен Усали май халӑх представителӗсем кармаҫӑвар теме пулать вӗсене вӗсемпе ӗҫлекен халӑх калатчӗҫ пирӗн социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Наци конгресӗ пур тесе пыратпӑр, мӗншӗн тесен Эпир халь пур халӑхсен Усали май халӑх представителӗсем кармаҫӑвар теме пулать вӗсене тытӑнса тӑмасть кун тӗллев вӗсемпе ӗҫлекен халӑх калатчӗҫ пирӗн социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Наци конгресӗ пур тесе Усали кармаҫӑвар теме пулать вӗсене вӗсемпе ӗҫлекен калатчӗҫ пирӗн наци конгресӗ пур тесе социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халӑх тытӑнса тӑмасть кун тӗллев май халӑх представителӗсем пур халӑхсен Усали кармаҫӑвар теме пулать вӗсене вӗсемпе ӗҫлекен калатчӗҫ пирӗн наци конгресӗ пур тесе Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халӑх пыратпӑр, мӗншӗн тесен тытӑнса тӑмасть кун тӗллев май халӑх представителӗсем пур халӑхсен Усали Халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен калатчӗҫ пирӗн кармаҫӑвар теме пулать вӗсене. Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Пыратпӑр, мӗншӗн тесен тытӑнса тӑмасть кун тӗллев пур халӑхсен ыйтӑвӗ. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен кармаҫӑвар теме пулать вӗсене. Калатчӗҫ пирӗн Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Пыратпӑр, мӗншӗн тесен тытӑнса тӑмасть кун тӗллев пур халӑхсен ыйтӑвӗ. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен кармаҫӑвар теме пулать вӗсене. Калатчӗҫ пирӗн Усали Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Май халӑх представителӗсем тытӑнса тӑмасть кун тӗллев пыратпӑр, мӗншӗн тесен халӑх пур халӑхсен ыйтӑвӗ. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен кармаҫӑвар теме пулать вӗсене. Наци конгресӗ пур тесе калатчӗҫ пирӗн Усали Эпир халь социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Май халӑх представителӗсем тытӑнса тӑмасть кун тӗллев пыратпӑр, мӗншӗн тесен халӑх пур халӑхсен ыйтӑвӗ. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш наци конгресӗ пур тесе калатчӗҫ. Пирӗн Усали ҫилли социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халӑх министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗсем халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам наци конгресӗ пур тесе калатчӗҫ. Пирӗн тытӑнса тӑмасть ун тӗллев. Усали ҫилли социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халӑх министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗсем халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам наци конгресӗ пур тесе калатчӗҫ. Пирӗн тытӑнса тӑмасть ун тӗллев. Усали ҫилли социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗсем халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш Халӑх пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам тытӑнса тӑмасть ун тӗллев. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса Халӑх тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам халь эпир тепӗр хут ӑнланса Халӑх тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам халь эпир тепӗр хут ӑнланса Халӑх Вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗ тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса Усали ҫилли халӑх Вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗсем халь эпир тепӗр хут ӑнланса Усали ҫилли халӑх тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Халь эпир тепӗр хут ӑнланса Халӑх тытӑнса тӑмасть ун тӗллев пыратпӑр. Мӗншӗн тесен Ассам Усали ҫилли социаллӑ ыйтусене ҫӗклетпӗр. Министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗ халь эпир тепӗр хут ӑнланса Халӑх вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш тытӑнса тӑмасть ун тӗллев Усали ҫилли Министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗ Халӑх вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш тытӑнса тӑмасть ун тӗллев Халӑх вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш тытӑнса тӑмасть ун тӗллев Вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш Халӑх тытӑнса тӑмасть ун тӗллев министерстви пур. Халӑхсен ыйтӑвӗ Усали ҫилли халь эпир тепӗр хут ӑнланса вӗсемпе ӗҫлекен Чӑваш.